Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kawan-kawan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita live ini dan kita akan upload nanti di YouTube channel ya, Abdul Rahman Akasa. Nanti silakan ditonton, like dan subscribe. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita berada di Masjid Nabawi masih. Alhamdulillah, tahun ini kita membawa beberapa jamaah haji. Alhamdulillah, semuanya sehat walafiat. Kebetulan juga kita punya travel ya, bagi yang berminat untuk gabung baik haji atau umrah, silakan mendaftar di kami ya. Alhamdulillah, pada kesempatan ini saya akan membahas tentang sebagaimana yang ada di belakang saya, tempat air Zam-Zam ya. Air Zam-Zam ini luar biasa ya. Barusan tadi juga dibagi-bagikan. Ini air Zam-Zam. Jadi setiap jamaah yang lewat atau yang duduk dibagikan air Zam-Zam. Apa yang saya katakan adalah air Zam-Zam ini adalah air yang mana diyakini bahwa air ini adalah air yang Allah Subhanahu wa taala berkahi. Begitu berkahnya air Zam-Zam ini, jutaan orang yang minum setiap hari di Mekah dan Madinah itu tidak akan punah, tidak akan habis. Bahkan dikemas ya, di pabrik seperti ini, dikemas kemudian dijual ke negara-negara ya. Setiap jamaah juga membawa pulang, kemudian setiap jamaah juga sepuasnya meminum selama di sini. Alhamdulillah, air Zam-Zam tidak pernah habis. Itulah salah satu keberkahan air Zam-Zam. Jadi air Zam-Zam ini satu-satunya air ya, setahu saya satu-satunya air yang jika kita minum membuat kita kenyang. Saya beberapa ketemu dengan orang ya, beberapa kali ketemu dengan orang. Saya pernah berbicara dengan salah satu syekh dari Sudan. Beliau saya tawari makanan roti, beliau saya tawari makanan kurma dan lain sebagainya. Waktu itu beliau tidak mau minum, saya paksa dia tidak mau. Apa dia bilang? Saya ini tidak makan apa-apa kecuali air Zam-Zam saja yang masuk dalam tubuh saya. Dan waktu itu Masya Allah, saya tanya, sudah berapa hari anda minum air Zam-Zam saja? Dia bilang sudah 12 hari. Saya tanya, apakah ada makanan yang lain yang masuk? Tidak ada, air Zam-Zam. Karena saya meyakini air Zam-Zam ini bisa memberikan energi berbeda dengan yang lain. Dan ini sebenarnya saya belum pernah coba, tapi saya akan mencoba. Ya, saya sudah berusaha untuk mau mencoba air Zam-Zam, tetapi ketika melihat makanan ya di kantin atau di restoran tidak kuat juga ya, belum kuat iman. Tapi insyaallah saya akan coba. Intinya keberkahan dan mujizat air Zam-Zam ini saya lihat langsung ya kepada orang-orang yang mengamalkan. Itu yang pertama. Air Zam-Zam ini, apabila air Zam-Zam saja diminum, itu cukup sebenarnya memberikan energi dan nutrisi bagi tubuh kita dan bisa tetap menjadi kuat. Yang kedua, ya, keutamaan air Zam-Zam ini adalah, kalau kita lihat di Arab Saudi ini susah air sangat susah. Bahkan dikatakan air itu lebih mahal daripada bensin atau lebih mahal daripada minyak. Tetapi di sumur air Zam-Zam itu tidak pernah kosong. Saya pelajari itu, saya buka di internet berapa liter per hari disedot dengan mesin air itu. Ternyata luar biasa. Hampir saya tidak percaya. Air Zam-Zam ini sampai per hari itu, per 24 jam itu 940 juta liter. Kayak saya tidak percaya, tapi ini Masya Allah. Ada iklan lewat ya. Saya ulang ya,
salah satu keberkahan dan mujizat air Zam-Zam ini adalah setiap hari ditarik itu 940 juta liter setiap hari, dan tidak pernah habis sumurnya, bahkan selalu saja penuh, ya. Dan kalau diteliti air Zam-Zam ini, dilihat dari tempat mengambil mata airnya, ada dua, yang mata air terbesar dua. Yang pertama arahnya dari Hajar Aswad, yang kedua arahnya dari tempat Safa Marwah, tempat orang sa'i, ya. Dari situ arahnya, di mana tempat itulah tempat orang yang mana banyak sekali orang berdoa. Di Hajar Aswad orang mencium Hajar Aswad. Yang kedua, orang tawaf mengelilingi Ka'bah selalu di situ. Itu makanya diyakini air ini penuh dengan doa, penuh dengan berkah, makanya tidak mau habis. Yang kedua, dari tempat orang sa'i, di situ juga mustajab doa. Itu yang membuat air Zam-Zam tidak pernah habis. Kalau kita pikir secara akal sehat, maka seakan-akan kita tidak percaya kenapa air Zam-Zam ini tidak mau habis. Padahal di Arab Saudi ini, di Mekah, ya, di Mekah ini dikenal bahwa di bawah itu minyak. Tapi kenapa air Zam-Zam di bawah tidak pernah habis? Sumbernya dari mana? Ya. Bahkan, ya, menurut ilmuwan mengatakan bahwa air Zam-Zam itu begitu derasnya airnya, mata airnya mengalir itu, 940 juta liter itu yang disedot tiap hari itu, kalau misalkan stop mesinnya, ya, itu langsung penuh lagi sumurnya. Dan istimewanya, ajaibnya adalah kalau sudah penuh sumurnya itu dia tidak sampai meluap. Karena kalau sampai meluap bisa tenggelam Mekah. Bisa tenggelam Mekah kalau sampai meluap, bisa tenggelam Ka'bah. Makanya dinamakan Zam-Zam, ya, stop, ya. Itu luar biasa. Jadi air Zam-Zam ini memang sangat istimewa. Bahkan diteliti secara ilmiah bahwa air Zam-Zam ini pH-nya yang sangat tinggi dan zat besinya juga tinggi, dan air yang paling bersih. Jadi satu-satunya air yang mana dalam Islam tidak boleh kita minum berdiri. Kenapa? Karena ada salah satu saringan-saringan di dalam itu, kalau kita minum berdiri itu akan terbuka, dan kalau air masuk ke situ, itu yang membuat penyakit. Tapi satu-satunya yang dianjurkan, ya, bahkan boleh berdiri, boleh tidak, boleh duduk ketika minum air Zam-Zam. Saya pernah tanyakan apa alasannya boleh minum berdiri ketika meminum air Zam-Zam. Bahkan Rasulullah juga mempraktikkan minum berdiri ketika minum air Zam-Zam. Ternyata bahwa saringan itu ketika terbuka, ya, air Zam-Zam masuk ke tempat itu, saya lupa namanya, spinner kah apakah dalam tubuh kita. Kalau masuk di situ justru tidak menjadi penyakit, justru akan membersihkan di situ saringannya, justru akan membersihkan dalam tubuh kita. Makanya saya selalu usahakan kalau sampai di Mekah dan Madinah, alhamdulillah Allah memberikan karunia bisa selalu ke sini. Saya selalu mengamalkan, ya, apabila sampai di sini saya selalu minum sebanyak-banyaknya air Zam-Zam, utamanya kalau mau pulang, ya. Jadi biasanya kalau saya datang ke masjid, ya, minum 1 gelas, ya, kemudian habis sholat minum lagi 1 gelas, ngaji minum lagi 1 gelas. Nanti kalau mau pulang saya minum sampai 7 gelas, ya. Saya batasnya biasa sampai 7 gelas saja, lebih dari itu sudah agak-agak ini, ya, kekenyangan. Apa yang saya ingin ambil hikmahnya, ya, mumpung saya di sini, kenapa nanti mau pulang baru minum sampai 7 gelas? Karena ya otomatis kan namanya air Zam-Zam itu pasti kita mau kencing, ya, kalau kita minum kebanyakan. Tapi ada yang satu istimewa lagi di air Zam-Zam. Air Zam-Zam ini kalau kita minum air galon, air biasa itu kita kencing-kencing. Tapi kalau misalkan kita minum air Zam-Zam banyak sekali, nah itu biasa paling kita 1 kali kencing sudah, itu aja, dan itu akan bertahan. Itu sangat luar biasa keajaiban air Zam-Zam. Makanya kata Rasulullah SAW, kalau engkau minum air Zam-Zam, al-ma'u Zam-Zam lima syuribalah, ya. Ketika kita minum air Zam-Zam tergantung dari niat kita. Makanya siapapun, ya, yang nanti minum air Zam-Zam, usahakan niatkan di situ, ya, niatkan di situ untuk kesehatan. Ya Allah, contoh, ya Allah, saya minum air Zam-Zam, berikan karena keberkahan air Zam-Zam ini sembuhkan penyakit
kita punya penyakit apa, sembuhkan penyakit saya. Saya ingat waktu tahun 2013 kalau tidak salah, pertama kali saya ke sini 2013. Waktu itu saya batuk sampai 2 tahun lebih berturut-turut. Jadi saya ke dokter ya, sampai ke Jawa Timur saya ronsen badan saya, dada saya ronsen bersih karena memang saya tidak pernah merokok, saya bukan perokok. Jadi paru-paru saya bersih, tetapi anehnya saya selalu batuk sampai 2 tahun lebih. Dokter heran. Nah, jadi saya pas sampai di sini habis tawaf itu kan sunnahnya minum air zam-zam dulu sebelum sa'i. Jadi saya di situ sampai minum 7 gelas. Saya memang langsung minta sama Allah pas di depan multazam, ya Allah, berikan, tunjukkan kekuasaan-Mu ya Allah. Saya minum air zam-zam, saya punya penyakit ini 2 tahun, sembuhkan ya Allah. Saya minum 1 gelas, saya berusaha batuk, tidak jadi apa-apa, tidak ada terjadi apa-apa. Saya minum lagi gelas kedua, tidak terjadi apa-apa. Sampai saya minum ke gelas ke-7 saya muntah ya. Ada keluar lendir, dan itu lendirnya itu hitam, ada bulu-bulunya sedikit. Masya Allah ya, keluar lendir kayak gumpalan ya, kayak kelereng-kelereng kecil itu keluar. Itu pada saat keluar, alhamdulillah sampai sekarang batuk itu berhenti ya, walaupun batuk sekarang kayak batuk-batukan aja, flu kadang-kadang, tapi batuk itu berhenti. Dan itu saya yang sendiri yang mengalami. Masya Allah, itu keajaiban air zam-zam. Makanya ketika kita minum air zam-zam, usahakan ya Allah, penyakit yang ada dalam tubuh saya sembuhkan ya Allah, berkeberkahan air zam-zam ini ya Allah. Bisa juga kita minta panjangkan umur. Kalau kita mempunyai penyakit gula, penyakit apapun itu, insya Allah akan sembuh dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Saya teringat dengan salah satu cerita anggota Profesor Dr. Nasaruddin Umar pada waktu mau wisuda santri-santri saya waktu lalu di Samarinda. Beliau menceritakan bahwa beliau punya murid di Amerika ya, yang selalu cuci darah ya, tiap minggu cuci darah. Karena sudah bertahun-tahun cuci darah, dia ingin berangkat umroh ya, karena mungkin dia yakin bahwa kalau dia mati di sana insya Allah mati syahid. Jadi dia berangkat umroh dan dia memperbanyak minum air zam-zam setelah sampai di Mekah. Air zam-zam saja terus diminum. Alhamdulillah tidak cuci darah lagi, dan penyakitnya itu tidak timbul. Bahkan ketika dia pulang ke Amerika, dia tidak pernah cuci darah lagi. Dokternya sampai panggil bahwa kenapa kau tidak pernah cuci darah lagi? Diperiksa ternyata sudah bersih ya, darahnya sudah bersih, tidak dicuci darah lagi. Ditanya kenapa kamu berobat di mana? Dia bilang saya tidak berobat di mana-mana, saya cuma minum air zam-zam sebanyak-banyaknya. Jadi ya, salah satu keberkahan air zam-zam luar biasa seperti itu. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya banyak sekali cerita ya, orang yang kena penyakit, kemudian dia sampai di sini, dia memperbanyak minum air zam-zam, pokoknya air zam-zam saja. Apalagi kalau penyakit berat ya, penyakit berat, jangan ada makanan lain, jangan ada minuman lain yang masuk dalam tubuh kecuali air zam-zam. Insyaallah akan sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di tempat ini sangat-sangat mustajab doa ya. Di Madinah di sini ada raudhah ya. Raudhah itu antara makam Nabi kemudian mimbar Nabi, di situ ada raudhah. Di Mekah Madinah di Mekah ada multazam depan Ka'bah ya. Multazam itu antara Ka'bah dan Hajar Aswad, di situ mustajab doa. Di Mekah ada Hijr Ismail, di Mekah itu ada Ka'bah. Yang jelas sangat-sangat luar biasa. Jadi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya ingin katakan bahwa ya, kalau kita punya rezeki, berangkatlah ke Mekah dan Madinah. Di Madinah ini sekali kita sholat sama seperti 1000 kali kita sholat di Indonesia. Kalau di Mekah bahkan sekali kita sholat di sana itu 100.000 kali lipat. Saya pernah kalkulasi ya, berapa banyak kalau misalkan kita sholat sehari semalam itu 5 kali waktu sehari, berarti sehari kita kalikan 100.000 ya, 100.000 hari itu sama dengan 274 hari kita sholat. Sementara kalau di Mekah kan kita sholat berjamaah, dan itu dikalikan 25 kali lipat. Di 100.000
100.000 hari kali 25 itu jatuhnya sekitar 6.500 tahun. 6.500 tahun. Itulah yang membuat jiwa saya selalu berdoa dan selalu berusaha agar supaya selalu berangkat ke sini. Ya, saya memang tidak pernah putus. Ya. Ketika saya berdoa, ya Allah, doa yang selalu saya amalkan itu Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Ya. Bahkan doa saya itu kullasana, Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Ya Allah, berikan saya kesempatan untuk berziarah ke Haramain setiap tahun, dan ala biidznillah, masya Allah, setahun bukan sekali dua kali aja, bahkan sampai berkali-kali, masya Allah. Itu karunia Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya kembali lagi biar pembahasannya tidak melebar kemana-mana, ya. Kembali lagi, air Zam-Zam adalah air yang sangat bersih, bahkan diteliti terbersih di seluruh dunia. Kemudian sebelum saya tutup, berkenaan dengan air Zam-Zam, saya ingin memberikan satu amalan, ya, satu amalan yang mana amalan ini itu ditulis di salah satu kitab Imam Syafi'i, dan Imam Syafi'i pernah ketemu langsung dengan Nabi Khidir, ya, alaihissalam. Nabi Khidir ini adalah nabi, tetapi beliau tidak termasuk 25 nabi dan